Samung tanglai je atas taring program tu bahai rok unjagai tini je guri na payment guri naifiga joto thik da tong stage ba ke tangnai toilet biang phajing khainai public boro asuk nai buagrano support khaina phaine rok boro asuk nai abo taina nin phaimani alu ko busuk mangna atas taring je ora hanga stage khana loku busuk bangno atai tarik jodi chung khaina thangto hungkai adino no saimanai adino nokjaknai buagran loge busuk borok tong chini ha dokani manthai chini next future generation ni bagai chini demand ni bagai busuk borok support khaina adinon saimanai salbosor khajak no abo kono din time rok ta tong abo buagran decide khainai chung bono support khainan bagai simse phainai bini decision bini se call obo bo se strike o thanai chung bini support o phainai bo indefinite tonai ke chungmu indefinite tonai bin loge hokoltani lukurok phake bubagra se khe lukurok boda saya tongnai aba lukurok jara bokhabaino chungbo nango strike chungmo hunger strike participate khaini ko jotono amte keno bo haikeno tonglai ni khak o jaga thaike o hate kotor simi khaijang na aba haine hatai kotor simi no khaine chung oro no main point single kaisa jaga select khaiga o ko hatai kotor lukurok no 28 tarik je hangna stai khaijang na lukurok tam khak kasa musong kasa tam message no obno message renamo sungo obuchini fight ya chung to tai busuk 20 years 30 years pore theyana kintu chini pore je generation phainai borno chung tam future kalang thamanai delimitation ni sakang chung tam rei kalang manai chini future je dark ni to mani chung obno bahke bright thai tui phaimanai obuni se chini o movement o jaga nung participate thai pedi as a whole community or kuno party kuno religion kuno unko tamnai kuno jati ni unko ya this is for the whole community for the Tiprasa community